Tere kõigile vaatajatele, minu nimi on Rosper ja täna mängime sellist huvitavat indie mängu nagu Chronology. Et me saime siis siia kutse, see mäng pole isegi veel väljas, aga praegu kui nüüd video välja tuleb, siis päev pärast seda, nüüd esmaspäeval, 12. siis peaks see mäng välja tulema ja siis saate seda kõik ka mängida. Nii et mul on selline eksklusiivne vaade enne, kui üldse mäng välja tuleb, seega vaatame, mida pakutakse. Ja pole seda üldse mänginud, siin on siis põhimenüü, siin on play, chapter, settings, credits ja exit. Et ilmselt siin chapteris saab siis hiljem läbi mängida juba eelnevaid lugusi, jah. Mul pole siin midagi veel väga lahti, esimene on, seda me hakkame kohe mängima. Settingutes ka midagi erilist siin ei olnud, vaatasin. Ja siis muidugi credits, seda ehk vaatab hiljem, mis näeb videos vasti näit. Aga jah, eks vaatame, mis need siis kokku pannud on. Vahetame play'd. Ja nüüd peaks hakkama midagi. Once upon a time, not long from now, our society was built on the vapor dispensing from the underground. It powered every machine in the metropolis, kept us moving forward. But in our desire for progress, we abused its power. I was there when the world ended. I let it happen. Mingi katastroofa, mis toimunud. Mis need masinad siis tegid ka? Ilmselt mitte väga palju head loodusel. Nii. Noi, mingid huvitavad linnud. Ja see olen vist mina siis. Pikallisin. I wake up in a daze. How long have I been lying here? Ja. Don't remember anything. I have to find out where I am. Nii, vast näidatakse ikka, kuidas liikuda asju teha. Praegu veel midagi ei saa teha. Ehk nooltega? No, näen ka nooltega. Okei. Nii, tüükega ikka hüppab. Everything here is familiar and yet so changed. So aged. Okei. Okay. Jah, tegu on siis mingit sellist... Võimalikult kaugele. Need helid on natuke kahtlased. Okei. Okay. See on surma mäletan. Peab kiiresti hüppama. Aga tegu on siis sellise puslemänguga. Pusle on hea. Okei, hüppame siia peale. No, selline asi. Mingi keel tuli välja. Taimest. Mis me selle kastiga saame teha? Okei. Okay. Kõike mängudes. Peab asju ringi tõstma. Pead endale tee kuskile tegema ja siit saame mingi kella. Meie meikesel tuli meelde, et meie selle leiutasime. Aga mis sellega teha saab? Okei. Okay. Paistab, et saame ajas reisida. Mis siis see? Ma lihtsalt loetsin, et kui maha kõnnin siit, siis... Siis ta lihtsalt õhus kukub edasi, aga vist ikka peab hüppama. Ta kas üles ei saa. Okei. Okay. Seega ma saan aega vahetada. Ühes ajas on mul mingid kindlad platvormid, teises on teised. Seega oletame siia maja kantusele, nüüd tuleb kõik ilusaks. Saan edasi minna.
Seega, kui me oleme hetkel vanas ajas, ei saa siis hüpata, nii jah. Ei saa. Seega peame teid leidma kahe ajatsooni vahel reisides. Ja no, siin on jälle see. Siin on üleval. Siin on... Noh. Nii. Ai, tõen. Ja nüüd hüppame ja reisime ajas. Ei. Okei. Kindlal hetkel liigub siis. Mis siin muidu on? Mingi suurem puu on. What? Aha. Okei. Alati tõeb mõlemad pooled ära vaadata. Näes reisimist. Muidu hüppad kuskil ootamatult vastu. Ja see ei ole hea. Kes see ikka surma tahab saada. Aga... Jah, siit ülesse. Ja edasi. Pilt ülegi väga paha. No üldegi ei näinud, kus nagu... videosetteid see vahetada. Kuskil ära peidetud äkki väljaspool mängu. Seega äkki oleks paremaks pilti saanud, aga isegi praegu... Siin on mõnus loodus on. Muidugi on siis igat... igat löövelid kaks korda joonistatud artistide poolt, siis... Kunstnike poolt, et... saada sellist dünaamilisust. Opa. Noh, miks see nii kiiresti liigub? Kas siin liigub... Seal poolt ilmselgelt neid. Ei. No, pagan. Aga... Okei, siin tõesti väga ettevaatlik muidu. Muidu kogud sellest tavalistest kohtadest maha, kus sa ei oota. Ülevalt paremal on siis meie kelle. Noh, jõudsime vist lõppu. Chapter 1 lõpp siis. Aga jah, paremal üleval oli siis kell, kus saab täpsemalt aru, mis hetkel on, kas minevik või tulevik. My childhood, the monastery, my mentor, teaching me about the mystical practices of alchemy and the physical laws of science. Later, seemingly endless experimentations to enchant the vapor to create a new energy source. Then finally, breaking the code and entering a brand new field of awareness. Nii. Kas on chapter 2? Miks ta kohe ütleb? Aga see pole kindel, kas sellest saab mingit pikemat seeriat ka teha. Up ahead there's some sort of outpost. Maybe I can find some humans around here. Ma ei ole kindel, kas Eesti vaatajatele meeldivad sellised puslemängud. Kus peab mõtlema natukene. Siis leidma lahendusi. Ma ei tea, kas ma ise vaataks sellist seeriat. Mängiks küll jah, aga... Kas ta oleks ka huvitav vaadata? Kuna see, mis ma enne tegin, beat, siis see ei olnud nii huvitav. Aga kus me... Mis me teeme siin? Vaata, ta just ütles midagi vist. See põrkab äkki. Ja siis, kui me selle... ei saagi alla vist. Okei, proovime hüpata, vaata, mis juhtub. Okei, võibolla mitte. Äkki ma pean lihtsalt siia kõrgenduseks. Ei pannud väga vist tähele jälle. Puu kasvab sellest, okei. So. Nii siis... kas teha seeriat või mitte? No, mina olen huvitatud mängust, nii et jääb teie otsustada, kas te soovite seda näha. Kui soovite või kui soovi, jätke oma arvamus siis alla kommentaaridesse ja näeb, mis juhtub. Et, jälgin siis mingi nädal aega, mis jääb postitakse ja siis save game jääb ka vast alles. Kaput.
jah , kaputt , kõik läinud . aga jätke siis kommentaaridesse ja ma nädala aja pärast vaatan , mis siis teie sellised soovid on . jah , vist küll . kas me peame tagasi minema ? või saame siit midagi ise ? ma arvan , ma pean uuesti selle asja võtma sealt , selle puu üles ja siis . siis saab midagi teha . ehk sinna platvormil minna . hüppame siia maha . saab ülesse . aga mis siin siis ? mida ma teen selle masinaga ? ta siin all oli midagi . mis asi see on ? tõttu ta jälle . nii , randame ära . They remember this. They are used to the machinery. Ja popsti tagas. Aga hetkel ongi lihtsalt nii, et peab kohanema siis uut asjadega. Ja suhteliselt lihtsalt lähed edasi loos. Et vast lugu on põhilisem. Muidugi hiljem võib mingi tulma asju tulla. Aga jah, hetkel algus. Nii, lähme üles. Väga huvitav tegelane selline. Meenutab enam-vähem mind. Vähemalt milline ma Minecraftis olen. Abet mul vast ei ole, aga selline abe oleks päris tore ju. Kas see siis ei oleks? More crates. There is a time and a place for everything. Tulevikus on aeg kõikide asjade jaoks. Mis siin siis on? Ehkki ma tahan kuidagi seda üles saada. Aga vist ei ole võimalik. Pigem äkki siia panna. Nii. Ja nüüd minna tuleviku. Aa, kukub läbi. Aga mis siis, kui ma üksteise peal panen? Ma tunnen, et ma just lõhkusin ära mängu. Mängu otseselt ei lõhkunud, aga oma võimaluse küll. Nüüd ma ei saa enam üles. Mis ma nüüd teen? Ma eks ilmselt pidan tüppama ja siis tulevikku minema ja siis kukun selle lehe peale, mis see tüpus on. Kõige vist oleks piisand. Aga vaatame, kas me saame uuesti sättida või mis me peame tegema. Aga... üks viis on vist. Peame viima vasakule poole. Ja siit saab ikka. Nii. Jep. Ja saime hakkama. Olen tubli. Pärast seda... võtan küpsist kuskilt. That was close. I remember repairing machinery like this in my wagon. My wagon? Where could it be? Mingi vagun. Aga mis vagun? Mina küll midagi ei mäleta sellest. Choking and coughing. Hop. Kas see paha tüüp? Jah. Jah, oled. Kas ma arvan, see kukub alla. The bridge. The metropolis is in a state of emergency. None shall pass. None shall pass. We'll see about that. Noh, kukutame selle... Teagi, mis see eesti keeles oli. Noh, Envil. A-tehega midagi oli. Okei, kas lähemale saad tulla? Mis siis see? Mis siis, kui ma tulevikus siin peal seisan? Siis on või siin midagi. Aga... Õpste. Lihtsalt hüppan üle, jah? Aja.
mis asja? Lihtsalt kooksin maha. Nüüd, seda mis alla? Ei. Nii, mis me peaks tegema? Äkki me peame ikka selle asjaga selle üleval midagi tegema. Istame nii. Vau, seda saab kanda või? Minu teada näeb peaks paar kilo kaaluma tegelikult. Otse. Võibolla siis mitte. Mis ma teen selle? Peaks pähe kukutama, aga ei kuku. Tahaks sinuga rääkida. Ei, ei saa. Aga... mis siis, kui ma panen selle sinna äärde ja siis me kukuks maha äkki. Vah. Okei, mina olen juba siin... Võtta... Niimoodi. Aga mida, kuidas sa aitab mind? Okei. Nii ta aitab. Väga kaval asi. Poleks sellise asja peale tulnudki nagu... Aga jah, okei. My wagon must be in this direction. Ha, jah, ma näen ka neid. Aga, ma arvan, et selleks videoks ongi kõik. Vaatame selle video veel ära ja siis lõpetame. We went further than any monk or scientist before us. We fused the erratic nature of alchemy with the rigid principles of science. We had developed a profound power, the Verve, capable of producing miracles, but also forceful enough to create calamity in the wrong hands. We decided never to touch it again. Ooh, mysterium. Ja, okei. Aga see ongi siis kõik. Loodan teile, et meeldis. Nagu öeldud endiselt, siis jätke selle video alla nüüd kommentaare. Ja kuidas siis, kas te soovite seda või mitte. Ja nagu alati, näeme võrgus.